Sangala yafikanso programu ija ya Sacred Focus. Kumbukirani kuti programu ija yomwe timabwera ndi nyimbo za nkhaninkhani mpulogalamu yathu. Cholinga chake ndikufuna kudalitsika kupitidwa mphepo zina titatha kugwira ntchito zosiyanasiyana msabata yonseyi. Ndi nthawi yona kuti tipumule m'maola amenewa a sabata. Ndiye kuyamikira sabata limeneli timayamikira ndi nyimbo zosiyanasiyana zimenezi. Cholinga choti tidalitsike komanso tikhale mchiyembekezo chake. Ndakonda kuti muli pamenepo kutsatira programu imeneyi. Tiye tikhale limodzi programu yathu ya tsiku la lero, pamene mwambo wa programu imeneyi timakhala tikuyenda madera osiyanasiyana kufuna kupereka nyimbo kuchokera m'madera amene timakhala. Ndiye tsiku lina tikamba kuti tidzabwera kwanuko ndikupatsani nyimbo zosiyanasiyana. Ine dzina langa ndi Luciano Lion. Tate tikhale limodzi pamene tikuyamba programu yathu ya tsiku la lero ya Sacred Focus. Koma apa bwanji tiyambe ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Malosa Senior Youth Choir kuchokera ku Zomba. Nyimbo imene atibweretsera mtsiku la lero akuti kondwerani amdziko. Tate tiyambe motero mpulogalamu yathu.
Kuimba kumene kuchokera kwa Malosa Senior Youth Choir kuchokera komwe kuzomba nyimbo imene akuti kondwerani anziko. Kutiyambira programu yathu ya tsiku la lero ya Sacred Vocals dzuwa limeneli la Sabata kwamba kuti ayi tayamba maola amene wa Sabata pofunika kukhala ndi banja lathu kukondwerera mu nyimbo zosiyanasiyana kuyamikira chilengedwe cha Mulungu wathu okhala kumwamba. Mbali naso tikuyamikira chikondi chake chifukwa watipatsa moyo. Anzathu ena alephera kufika mtsiku la lero kuti akhale nawo mchikondwerero chimenechi. Ndiye ife pofika maola amene wa Sabata tikuyenera kuyamika Mulungu wathu okhala kumwamba. Ndiye kuyamikira kwake tatiye tiziyamikira mu zinthu zabwino zonga izi, kumamvetsera nyimbo za uzimu zoyimbidwa ndi anyamata. Motero apa tichoke kuzomba tilowere mu mzinda wa Lilongwe kumene kuti kupezako gulu lotchedwa Aka for Him, nyimbo imene atibweretsera kuti pamaondo. Nthawi zina moyo umafika pena powawitsa misonzi kumakama somu moyo kuwawa timakhala nawo mafunso ochuluka kamba kanyengo tikudutsamo koma zindikira mawu a Mulungu akunena palibe lingadze kwa iwe loposa msinkhu wako ngopinda maondo muchipinda chako chomata umuze Yesu adzakumenyera nkhondo zanu muntulire Yesu Kristu opemphera ikusala kudya chipite timuze Yesu pamaondo pali chigonjetso pozindikira nkhondo niya kuzimu sitingagonjetse adoka kuimenya kutupi tigonjetsa pamaondo titulire Yesu. Mulungu amalola kale mikuruto kurenjerwa sa moto dutse nchipululu tisana fike kukenani uko natengera Yosefu ponyedwa mtsenje kutaka fike chakuikupucho baya Potifara onga kapolo ananamiziridwa lando okwirira uzila loto mapatsidwa ulindo wa ukulu zikola chilendo safike pongana Yesu kama kanyengo ulikudutsamo susizechitira ubwino kwa iwo kusala kunya tipite pamaondo Yesu pamaondo kusala kunya pali chigonjetso pozindikira
Imani yako zimu siringagonjetse uyimenya kutupi ariko makigonjetsa gwara pembera kitulile Yesu alichigonjetso namatia benai Yesu kapena ikira nikusala kunya alichigonjetso simurinoka amavuto amtendere inu Yesu alipo nikusala kuja alichigonjetso amai habambo chimwene mchemwari Yesu kukarawe sungagonyetse ai nikusala kuja umnenere Yesu alichigonjetso pamaondo Nyimbo yabwino kwambiri yochokera kwa gulu lotchedwa Aka For Him. Nyimbo imene akuti pamaondo, akuti nthawi yolira tisamakhale nayo yayi, tizikhala ndi nthawi yona kuti ngati tagwedwa vuto tateni tikagwade pamapazi a Yesu Khristu ndikupemphera kuti yayi atithandize kumavuto komanso nkhawa zosiyanasiyana zimene tikumana nazo. Kumbukirani kuti mukuonera ndi V&V Media TV ndipo tili mkatikati mwa program imene ya Sacred Vocals pamene tikupitirira kuyamikira chilengedwe cha Mulungu wathu okhala kumwamba. Ndiye timakhala pano kufuna kudalitsika ndi mingoli yochokera kumagulu osiyanasiyana amene ndi achinyamata mu mpingo wathu wa Seventh Day Adventist Church. Moti apa tinayamba ndi kuzomba, tabwera mu mzinda wa Lilongwe, apa tibwere mu mzinda wa Blantyre kumeneko tikupeza pa gulu la In Tune, nyimbo imene akuti ndidze pafupi. Tateni tionere komanso kumvetsera kuimba kumeneko. Ndidze pafupi ni inu tu Yesu mombolo opambananu inu nisunge manja mwanu
Nyimbo yabwino kwambiri yoyimbidwa ndi gulu limene la In Tune amenewa ndi amu mzinda wa Blantyre. Nyimbo imene akuti ndidze pafupi kwa inu mbuye wanga. Akukamba kunena kuti pamene takumana ndi zothodwetsa moyo, nthawi yabwino ndiyodza chifupifupi ndi Mulungu wathu okhala kumwamba. Ndezipo nthawi zina zimene tikamakhala moyo wathu timalingalira kunena kuti kodi mavuto amene tikumana nawo adzatha, ndakuti tatiyeni tidze pafupi ndi Mulungu wathu okhala kumwamba, chifukwa iye ndi mlengi, amadziwa kena kalikonse ka moyo wathu kunena kuti kakuyenda motani. Ife ndi anthu olengedwa. Pamene tili anthu olengedwa tikunena kuti pali zinthu zina tili ndi malire kuti sitingakwanitse kufikira zinthu zimenezo, koma kofikira kwake ndi kwa mbuye wathu okhala kumwamba, ndipo ali ndi kuthekera kotidutsitsa mavuto osiyanasiyana amene tikumana nawo. Tichoke kumene ku Blantyre tibwererenso makamaka tilowere mu mzinda wa Lilongwe kumene kutipezapo gulu lotchedwa Bright Hope amene watibweretsera nyimbo imene akuti chimaliziro. Chimaliziro cha dziko lonse chayandika, Yesu akubwera kudzatenga ana ake. Konza mtima wako nthawi ikalipo, mtsatire Yesuyo akulinda we. Kwa onse okulirira atadzazenzeza moyo tatazalalinda yevose kosata myaya kulila kwa dziko siku zakhala pamuyaya. Msangani oyera tidzakomana kumwamba. Usataye mtima, pita chitsogolo, mkwatiyo angadze nyali walitsa. Kwa onse okulirira atadzazenzeza moyo tatazalalinda yevose kosata myaya zamuyaya muyaya myaya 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 myaya. Nyimbo yabwino kwambiri yoyimbidwa ndi gulu lotchedwa Bright Hope imene yakuti chimaliziro, akufotokoza kuti chimaliziro chakudza kwa mbuye wathu Yesu Khristu chafika tsopano, ndipo zonse zimene tikukumana nazo tikudutsamo zikutionetsera kuti mbuye wathu Yesu Khristu ali pafupi kudza, kunena kuti adzatiwombole kuma vuto osiyanasiyana komanso kuzolemetsa zathu zonse zimene tikukumana nazo. Koma chofunika akuti konzani mtima yanu, konzani mitima yanu, chifukwa chimaliziro chikamabwera chikufunika kuti chitipeze ife anthu oyera mtima. Kuchokera mu mzinda uno wa Lilongwe tilowere kumeneku ndi ku Chikwawa. Ku Chikwawa tikupezapo Chikwawa Young Amo, nyimbo imene akuti Namani. Tatiyeni tionere komanso kumvetsera kuimba kumeneku, kenako tibwerenso, tikabwera tikhale tikukwangula programu yathu ya tsiku la lero.
kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Chikwawa Young Adventist Men, nyimbo imene akuti Namani. Akufotokoza kuti ayi Namani amene adagwidwa ndi khate idalipo nthawi imene nthenda yake simachiritsidwa iyayi, ndiye akuti panali kabuthu kena kamene kanamuuza maganizo kuti kodi mbuye wanga sizingatheke kunena kuti kwathu kuli mitsinje imene mukhoza kukasamba ndipo mukachiritsidwa nthenda yanuyo. Ngakhale padali kukayika kumano pamapeto pake adavomereza Namani ndipo adachiritsidwa kukhate yake, adachiritsidwa kukhate yake imene amadwala. Chimodzimodzinso kwa ife anthu amene tikukhala moyo wa tsiku ndi tsiku timakayika kunena kuti kodi mavuto amene tikumana nawo adzatha. Ndezipo njira zina zimene timatha kugwiritsa ntchito kunena kuti mavuto amenewo athe, kaya ndikupita kwa sing'anga kumene zimenezo sizoyenera. Komano podalira pathu mu zonse pakuyenera kukhala kwa Mulungu wathu okhala kumwamba. Tikaterenso ndikuti tafika pa mtsiriziro penipeni pa programu yathu ya mtsiku la lero ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti ndi programu ija imene timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana zimene ndizoyimbidwa ndi anyamata athu mu mpingo wa Seventh Day Adventist Church. Ndiye mwambo wa programu imeneyi tikufotokoza mobwerezabwereza kuti ayi timayenda madera osiyanasiyana. Ngati nyimbo zanu sizidafike pakadali pano, yesetsani kunena kuti mujambule mavidiyo anu ndikutitumizira, ndicho ngachoti nyimbo zanu zitenge nawo gawo mpulogalamu imeneyi ya Sacred Vocals. Ine dzina langa ndi Luciano Lion amene ndini mkonzi komanso mulutsi wa programu imeneyi. Koma mwapaderadera tithokoze chiyanjano chipande jere amene amaonetsetsa kuti akujambula zonse ndipo tikuoneka amene tikuonekeramo. Kufikiranso sabata yamawa ndikungoti mwakumanonse mukhale ndi sabata lopambana. Zikomo kwambiri.